Battle of the Champion i kin Pato Lover Boy gin ki Eddy Wizzy. I don't know how to pretend. Don't think page, I look at you like a gweng, gweng, gweng. Yub madit man pi tyen me acel i kumalo me Uganda bibedo i Acholi Inn i nindwa abiro me dwe me abongwen mwaka alip 2024. Lok do lokke, wadonyo i dye bar wek lwak oyer anga ma oteka i kin jo aryo man. Pi Kengu owns the crown, Battle for the Champions in Northern Uganda. Donyo tye ciling alip 20 keken, VIP alip 50, meca alip 500 ki milion acel. Anga ma oteka wer kumalo me Uganda i kin Eddy Wizzy gin ki Pato Lover Boy? Bin wek imok caden, pien pyem man in aye ibingolo. Warwatte i Acholi Inn. Lukel i yub man aye Kacel Events, Tuk Del Coffee, Churchill Courts Hotel, ki Delight Multimedia. So wabedo tye i cawa ma tye loki, jamine tye ka wot, jamine tye ka wot. Oh! Amito wacci ni gingolo angola, gingolo angola ento gingolo angola. Hey. Oh, wo, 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 wo. Team Eddie Wizzy tye kwene, Team Eddie Wizzy. Team Eddie Wizzy. Okay. Team Pato tye kwene, cing, cing, cing. Okay. Atema ba. Nyi. Nya Danny Wade. Anga? Danny Wade. Danny Wade. Itami tuko ni obitum nini? Pade ka ba lo ala, pade cono be la gweyo dilo wene wa. Eh. So wan weng lutino pede obino wene wa wango loyo ere ni. Wango loyo. Afa. Itini di. Atye brother. Nyi. Nyao Gantok. Gantok. Yo. Gantok itami tuko ni obitum nini? Uh, as I guessed this game, Pato Lover Boy like always, inge ate winner. Okay. Uh, so he will maintain that win, winning forever. That, that winning forever. Yeah. Afa matek. Fans tiyo madwong ata. Uh, pressure pressure tye ka increasing. Eh, pressure tye ka increasing. Is the pressure decreasing or increasing? Decreases. Eh, pressure pressure increasing or decreasing? Decreases. Decreases. Ni Ray Pronset. Pronset. Yeah. Amiti iwacho ajami ne itamo ni obitum ni nini no matini. Atamo ni Eddie Wizzy myero loya loya. Eddie Wizzy myero loya loya. Yeah, more fire. More fire, more fire. Entertainment. All right. Dano tye ka waci more fire obingulu mac pa Agip kikome ni. Ento krokodilo bene tye ka waci ni iyo wapi. In ibingulu mac wabimako amaka. So jamine weng obitum ki i dye bar kunu, uh, wabineno kita nongo obibedo kede i nino matin-ni. Ladiri tye nini? Atye. Apwoyo matek. Eh, apwoyo. Ah, nyi? Lwonga ni MC Emma. MC Emma ma ene ni ah, ibino cal fan kede ibino cal ah, ma ah, latuko? Ah, abino calo fans. Fan pa anga? Ah, ah, acwako gin weng. Icwako gin weng? Yeah. Ngo ma iromo wacone bot jo ma tye ka nenowa ma gudong gang ma gukeng yub madit ma i nino matin-ni? Gin ma atwero wacone pi jo ma odong gang gitye ka keng yub macalo man, pire tek ni ka giwaco gin moni, bin inen, bin imok caden ki wangi. Pyem eni-ni bibedo pyem maber tutwal, ento pira kena awaco dok anwoyo awacci wabedo tye i Acholi eni Saturday, wamiyo capot. Eni alego ni bene pe opok wan fans. Apwoyo. Yes, uh, owacci ni uh, man obedo tuko pe omyero opok dano, tuko myero kurib dano ariba, en wer acel en wer ribo dano pe omyero kupok dano. Jo ni weng guwero wer ma pwonyo dano. Wanen uh, kita tuko man obiwoto kede wabikel yoko weng kore kore wa i agikki. Delight Multimedia Channel ki an DJ Silver. Cit ati subscribing i YouTube channel man Wek pe keng gin mo keken ma nongo wabikelo i nino matin. Golo otyeko donyoko, Pato Lover Boy otyeko moto golo. Ah, Pato Lover Boy otyeko moto golo. Korokodilo otyeko moto golo acel loko. So kita jamine tye ka wot kede, pe ngene kit obitum kede, pe ngene ngo mubitime, ento i wang cawa man pwod tyeko acel i kom nil. Atye pa ma. Apwoyo matek. Yo. Nyi. Nya okema Richard alias Snoop Doggy Dogg in a PS. Okay. Yeah. Now Snoop Doggy Doggy, amiti iwaca uh, itye lacwak anga i cawa? One step pato lover boy do dala tyen ango do latit ama. So ki tung boy itamo ni obitum nini tuko ni? Ah, dal pato loya loya. Okay. Ango do. Apwoyo matek pi tam. Ah. Ngo ma iromo waco ne bot jo ma tye ka nenowa ceng abicel ma gubibedo kedwa i Acholi? Ango dong pe wan dong wangeyo ne one step dong one step. Dal madit ma dal ngo do. Watye oko i bar pece ka ma yub man tye ka timme iye. Tuko pwod tye acel i kom Nil. Eh, pe wangeyo More fire ngo mubitimme ento more fire tye ka medde anyim pien ki iwinyo kombeddi cawa ni oduro tye ka kok i dye bar kunu atika ne i side ma tye ka bino bot pato nen calo gitye ka dino ne so cawa. cawa mo keken jami romo lokke. Ka bene pe olokke, nongo alokaloka-ne dong enu. Warwatte i ceng abicel i Acholi Inn, ka ma donyo tye ciling alip pyeraryo keken ka pwod peya inongo tiketi. Pe ibut tin ma pwod peya inongo tiketi. Yub madit ma dong loyo i kumalo me Uganda. I nge nongo paliament mubino i Acholi, wadong ki yub acel keken, en aye yub me Who Owns the Crown mwaka 2024 i Acholi Inn. Yes, tuko ma tye ka wot anyim i kin France pa Pato Loverboy ki Eddie Wizzy i cawa-ni ka ineno mot penalties tye ka wot anyim ma tye i kin jo eni-ni. Nakane gumoto acel acel, Pato Loverboy gumoto i first half ka Eddie Wizzy doki time gubino gumoto i second half. Ento i cawa eni-ni watye cito I ngo watye cito oko of course ma giwaci penalties. Wamito nongo laloc i wang man pien kikopo tye ma giyubo pi team nyo fans ma nongo gubi loyo. So ma nyuti tuko ni pe romo bedo oko draw ci ket kamano aa gitye ka yenyo laloc kita jami ne tye kede eno. Wakur kong wanen kita obi bedo kede otherwise i cawa man ki ineno watyeko nongo lutuko aryo aryo ma dong gutyeko tuko i side pa Pato Loverboy ki pa Eddie Wizzy ma weng pwod gitye ka ngo gitye ka moto amota. Yes, fans pa Pato Loverboy gutyeko motone ki tung kany. Of course, jami ne fans pa Eddie Wizzy. Ye kong wawinj kong tung bote. Omera, itye nini? Tye maber. Apwoyo matek. Eh. Nyi? Nyi Auda Howard. Auda Howard. Yo. Jami ne oworo nining? Jami oworo mamit, jo ni nongo lalobo lobo. Gunongo lalobo lobo. Eh. Pingo iwaco kamano? Pien ni ah, gucamo alalli do in pe ineno ano. Gucamo alalli. Eh. Ngo ma itami ma pe otimme ma nongo ogwoki ka onongo otimme nongo biromo bedo ki miti ni? Keeper wa obedo bed nongo ka goyo save. Pe ogoyo save kite na wan wa expecting ki bot en ni. Okay. Eh. Gin okelo goro eno. Apwoyo matek. Apwoyi bene. Alright. Watye ka nongo tam pa lutuko of course tuko man kitum kede wek anong omera itye nini? Atye maber. Nyi? Nakalia Santo. Santos. Eh. Jami ne oworo nining? Actually odilo eni obedo maber keken ni ka inen dong tuko tum draw ma kicito i penalty inge ni pe penalty luck ento pe ni nyuto ni team moni goro team moni tek luck eni dong kwo i penalty dong Eni bedo gum. Gum dong actually gum. Apwoyo matek. Apwoyo matek. Wanyuti obedo pi gum oweko jo oloyowu. Obedo pi gum oweko jo oloyowa. Alright, waci ni it was just by luck ento kita no myero kubed kede no weng gutwene oko. Nino ducu jami ne ko o i penalty wanga inongo laloc of course tung cel. Ma eni ye wek wacit wanong dok uh, fans mukene uh, tung bot uh, Pato Lover Boy ma gubi waco wa ngo. Jali tye nini? Apwoyo. Ni Okot Welborn. Okot Okot Welborn Diambo. Eh. Ango miromo waco bot jo ma tye ka nenowa? Apwoyo lwak weng ma obino neno odilo. Cwinya yom aye tutwal pi loyo odilo ma wuloyo. Cwinyi yom tutwal. Obedo ni wun wugweyo adi? Well, otum 1-1 full time. 1-1 full time? So wace wuloyo abic angwen penalty. Abic angwen penalty. Apwoyo matek. Iwinyo nini? Awinyo cwinya yom mada. Cwinyi yom mada. All right. Yes, omera tye nini? Atimo maber. Nyi? Nya Jimmy. Jimmy, of course Jimmy tye fan pa Pato Lover Boy. Amiti iwacca kita jami nongo obedo kede. Ee, watuko matek gire okwa onongo golo, ento dong ka tum dong jamine otemo bedo matek gire, ento wayelle paka naka watweyo ka meno. Mano itamo ni ka odin pe ciro i penat nyo waket refuri med dakika mo ma romo 30, nitamo ni jamine obedo nining? Wagoyogi agoya pien dong guolo, joni weng ludito ma. Pe gubedo ka dinowu? Gudiyowa ento wan wa inongo mo ci wa iye kit watimo kene. Apwoyo matek. Apwoyo bene. Pien ca mo jami otwene ento waci still nongo gibimiyo gap mo nongo wanga onen ni gimoro. Yes, atukone owoto ka mano a i bar pece. Gitye ka lwongo a lutuko mapapat, gitye ka mino kikopo. Pien awacci ni tuko eni ka tye, wanga mejo obedo tye ma gimiyo. Tye kikopo ma giyubo oko ma ene ni pi fans pa Pato Lover Boy. Ma nyutti diki maca bene nen cal mic mo tye ma gwoko mar bedo tye pi laloc bene. I wangi watye ka neno Trophy ma tye giyubo oko gitye ka minone ma ene ni bot luloc onyo lutuku ma guloyo i nino matin nyo lutuku pa fans pa Pato Lover Boy. Man tye latic acel pa Kacel Events tye ka mino kikopo bot jo muloyo ka ene ni watye ka neno teams ki lelo din mada gitye ka nyuto yomcwinygi. Mano aye team ya team Pato Lover Boy. Yes, team Pato Lover Boy mano gitye ka nyuto cwakgi eno. Warwatte of course i ceng abicel eh, ka ma yub mukene pwod obibedo iye madwong. Eni pe tye agikkine, eni obedo wiye wiye. Warwatte i ceng abicel i nindo abiro i Acholi Inn. Who owns the crown? Pato Lover Boy ki Eddie Wizzy. Dong tye ciling alip 20 keken. See ya. Who owns the crown? Anga muteka?